Borok banglama sanlaio, chwngkhe tak bai khe thangsinai, auto sa kwrwi. Auto kwrwi bai khe thangsinai bo, last. Tabuk sok pailajak chwng. Auto no laijak chwng. Counter. Chwng sa. Chwng hospital khuya. Chwng hospital. Dego. Tai khe rok kaisa tong le. Lion. Khara. Gotoi hai nor jaga. Mwswi, oro hwnkhe mwswi. Ami bolong dana. Wari ada. Nirok kaisa tongo. Kaham khe nukya. Tok bo tong hai badi. Ani kus. Tama tok rok bo tong. Tok bo tong. Lizard nam le. Moton tok, moton tok. Jotoni se tok, tok. Karang phiha tong le. Do satung tongna kho bo, satung rok tungjak ba. Bo karang phiha tongo. Moyor le bini kukruk snap lom ba. Se. Dikhe, oh. Moyor ni de. Asol ya komo no. Bharatiya moyor ni de. Speed khaijak. Nai khaibo. Bo musi ma naigarnai. Aro rok tong bo twi twi tong nam le. Sokon aro bo. Bo twi twi tong, bo twi, bo twi. Bisi tang khe nukjaya bole. Kotorma swnam ba. Bai hina lai. Balok kaisa se bole. Phuis tongo saisa kusuk siple logo script bo. Borok bangma se nangkha. Aro makthang sinaka. Hai mwkhra se naithogo, mwkhra khitang kolok. Khitang lolom sani bole. Chosma bandar se bai, chosma bandar. Ani se mwkhra mwlwi mwlwi bwlwi mokol se naithok swnamkha. Tei kaisa oro naithokya. Chosma bandar. Kholok silamba. Aro se mwkhra kaisa, aro se. Kaisa, kaisa de. Gaya nole. Sama khana ni long dalang khani. Twi twi ko munu de. Ko sang mar twi ko. Ha tolang ma sani heble. Phai bro ma khai tongja. Mwktwi, mwktwi sang bola hana ka. Ani khum bo haino barmani sari sabaila. Oro hwnkhe bwkhwrwng tongkho. Oro hwnkhe naithok khe barwi tongla. Kwchangmani si kok kisa manliya. Hakhe bo kwchang kha ta. Je pus masa ha manle hai satung tonglio. Khum bo aswk dor khe naithok kha. Oro bo haino aswk dor, omo chwla bwsani tongmung nakhana phai rwjak. Hakhe bo hai soitan, school o kok bo saya. Nogo hwnkhe bwla naisik ta. Langkang oro hwnkhe bura rasala. Oro haino rasala. Ta samung se ma tang rw nai. Tabuk school ni thang phaimani tini khe sakol rok school khuluk laha. Thung prai rasa baila. Abo hai naithok. Oro bo rajak. Oro bo rajak. Yang bo haino rajak. Yang kaisa raya kho. Ani molai bo haino bosok, tongla bosok. Molai bosok. Sari hwnkhe bosokno kholwi se ma sini. Sakomo ha. Sakomo ha. Oro bo haino oroni bosok daily kholsa ang bo. Hwnkhe piyaijo. Piyaijo bokong. Hambai lang sina stika. Nani piyaijo bokong hambai mani. Piyaijo bokong sari gorok se ma sina. Lai bosok. Kholsta hai pha si tong phi. Bosok kaham ang tongo. Omo hwnkhe alu sermani khalang ta. School thang phuru mai cha manliya ni bagwi tabuk si school ni phai si ma khai si. Ma sung si. Twi kutung cha ma sing twi kutung nungjak. Omono banda kopi bokong, kokya, mulai bwtwi kisa rok chakhai kutung korla. Yak rok songbai nangma sinai le. Yak bo salang taksa se nung yak haya kho. Kisa tongwi kari mai chasinai.